pernikahan Rizky Febian dan Mahalini Raharja disebut bertabur bintang dan berkilau. Pernikahan Rizky Febian dan Mahalini Raharja disebut sebagai pesta bertabur bintang sekaligus berkilauan. Deretan selebriti ternama ikut meramaikan pesta Raja dan Ratu semalam Rizky Febian dan Mahalini di Hotel Raffles, Jakarta Selatan pada tanggal 10 Mei tahun 2024. Akad nikah, resepsi pernikahan hingga after party digelar di tempat yang sama. Pernikahan Rizky Febian dan Mahalini digelar tertutup dan hanya dihadiri keluarga juga kerabat dekat. Puncaknya, Presiden Joko Widodo bersama Iriana Jokowi datang dalam acara resepsi sekaligus memberi ucapan selamat kepada Rizky Febian dan Mahalini. Tak cuma bertabur bintang, pernikahan Rizky Febian dan Mahalini juga disebut berkilau. Dekorasi dan perhiasan bernuansa emas, membuat aura pasangan berdarah Sunda dan Bali ini terlihat memancar saat menikah. Mahalini, yang mengenakan perhiasan karya Wanda Ponika dari rumah perhiasan ternama Wanda House of Jewels di Plaza Indonesia, juga terlihat semakin cantik dan bersinar selama berada di pelaminan. Untuk akad nikah, pelantun lagu, Sisa Rasa, diketahui memakai kalung berlian spektakuler dengan deretan oval diamond dan tambahan detail berlian bakuet. Mahalini mengenakan anting stud seri Sarinah dengan bentuk berlian oval sebesar masing-masing 2 carat dan cincin seri Mariam 1 carat. Signature desain Wanda yang sangat klasik, semua perhiasan Mahalini juga menggunakan solitaire diamond atau berlian utuhan, dengan kualitas berlian terbaik D-Color, yang merupakan kategori warna berlian tertinggi atau terputih dan VVS Clarity yang sangat jernih. Untuk malam hari, Mahalini menggunakan anting dangling seri Rania yang simple elegan juga D-Color. Untuk gelangnya, Wanda Ponika founder Wanda House of Jewels, memilihkan konsep staking. Mahalini memakai 2 gelang dari seri Eterna yang full diamond, kata Wanda Ponika.